Sampunang sami nggih. Perwakilan manten ring kranjang, genah tetiga. Yaning siki-siki sané kajaga kabakta wau nyiji nika. Malantaran kayun suci. Sané mangkin para pamedek lanang istri, sané ten madué omongan, durus sayaga-sayaga jagi ngamargiang pamuspan. Ledangan ngaras titiang, wewalungan sané jagi katur rahina sané benjang, mangda prasida ngamangguhang margi sané mautama. Durus ngerah genah sané becik. Angin sinar sané suci. Niki, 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 Pak Mangku. Amangda gelis turun. Mijil.